Кога се пеат македонските песни, еден силен, широк бранплом со неисцрпна мака и длабочина ни ја преплавува душата. Во нас воскреснуваат изминатите дни,
тивка желба и најискриените чувства на нашето срце. Сето она што можело во животот слободно да се каже, она што требало да се премолчи, сето она што морало да се преживее во себе, го нашло своето место во песната. Во македонската песна е скриена тагата на мајка, потемнета од жалост, пресвиткана над огништето каде што огнот нечујно гасне. Скриен е безнадежниот глас на ветерот што полека замира во оджакот. Скриени се непоимливите моменти на љубовта, растреперените радости, тивкиот шепот на растудените нарциси в поле и екотот на белите столетни букови стебла. Која анализа, макар била таа и од најопитен мајстор, би можела да ги најде проткаени во песната? Само убото и срцето на оние што ги преживеале ќе можат да ја дочараат таа потајна скриена убавина. Песната на Македонија е нејзината молитва, огледало на нејзината душа и нејзина воздишка. Македонија не создала сложени инструменти, не измислила инструменти како што е клавирот, така сложен и богат. Таа нема сонати и симфонии. Песната е проста, проткаена со неискажано многу тага, со едно трогливо спокојство, во кое има и плач, и мака, но и надеж. Нема потрогливи моменти што се граничат со екстаза, како кога набраната мака длабоко и интензивно ќе се удохотвори од раката на свирачот на проста тамбура или кава. На клавир, на тој толку богат и така прекрасен инструмент, преживувањето станува уметнички обогатено од боите на многу тонови. Виртуозот ќе му даде од своето мајсторство, ќе го препушти низ призмата на својот натрешен живот. Народниот поет, меѓутоа, ќе го испее просто, далеку понепосредно, со нерасипана и исконска чистота. Поштовани и драги пријатели и гости, каде се певају македонски песме, јак, широк талас, пун неисцрпно бола и дубине заплюскуе нашу душу. У нама воскрсавају прошли дани, тиха жалба и најтајнија осеќања нашeg срца. Све што се во животу могло слободно речи, све што е требало пречутати, све што е требало доживети у себе нашло е свое место у македонској песни. У њој се крие мајчина туга, савиена над огништем да се ватра нечујно гаси. Сакривен е безнадежни глас, ватра која полако умире у оджаку, скривени су незамисливи тренуци љубави, лепршаве радости, тихи шапат расцветаних нарциса у полју и јека столетних белих букових ставова. Која би их анализа, чак и од стране најискуснијeg мајстора, могла пронаći уткане у песми? Само ухо и срце оних кои су их проживели моći ќе да пренесу ту потајну скривену лепоту. Ансамбл Тоше Броевски, кој вечерас обележава и слави свој 15. роđendan, окупио нас е овде да нашим ушима и срцима открие и пренесе ту лепоту и магију македонске изворне песме, а нашим очима представи и елементе македонске традиционалне ношње, уткане у своју аутентичну ношњу коју сами израđuju. Захвалjujući раду и активности на овог ансамбла и ангажману, а пре свега ентузијазму поjedinaca кои у оквиру njega функционишу веќе пуних 15 година, ансамбл представља својеврсnog амбасадора македонске традиционалне уметности и културног наслеđa, а македонска заедница опстае на овим просторима. У организацији овог догаđаја, поред Националног савета Македонске националне заеднице, као покровитељ учествувao je и град Панчево. Uz zahvalnost za podršku, pozivam gospođu Mariju Jević da se obrati. Dobroveče svima, ne znam za vas, ali ja sam jedva čekala godinu dana da se ovaj koncert ponovo desi. Vrlo se dobro sećam prošlogodišnjeg koncerta koji se odigrao u Domu kulture u maloj sali i baš sam se radovala tome što ćemo večeras biti ovde. I hvala vam što ste došli u ovom broju i što ste izdvojili večeras vreme da dođete i da podržite ovaj mali, ali veoma značajan jubilej
za Toše Proeski, za Ljilju, Ljubicu, Simu, koji svih ovih 15 godina, koliko ih ja već i poznajem, toliko entuzijastično rade da je to vidljivo svaki put kada oni organizuju šta god daje, a ovo je samo jedna od nizu organizacija i programa i manifestacija koje oni održavaju tokom godine. Mnogo mi je drago što je pripala čast da se i u ime grada ovde obratim, ali nekako mi je to teže da kažem jer se nekako osjećam vašima, ne znam koliko vi mene prihvatate, ali ja se osjećam kao da sam vaša i kao da sam još uvek ovde. U Pančevu živi više od 20 nacionalnih manjina. U Kačarevu znamo koja je nacionalna manjina najbrojnija i koja je nekako najjača u svemu što se prikazuje, naročito u ovim kulturnim događajima koje organizuje ovo udruženje. I sve te različitosti nas krase i čine nas da budemo lepši i bolji. Ja vam se još jednom zahvaljujem i čestitam organizatorima, autorima, učesnicima, a i vama što ćete uživati u ovoj divnoj večeri. Uživajte! Hvala Marija, zahvaljujemo se i mesnoj zajednici Kačarevo i Domu omladine koji su naši dugogodišnji partneri i saradnici na nesebičnoj pomoći organizaciji ovog događaja. Večeras će nam se pored ansambla i njihovog repertoara predstaviti i njihovi prijatelji i saradnici sa kojima žive i rade na ovim prostorima. 15 godini ansambl Toše Proeski preko izborni, tradicionalni i malko izveduvani makedonski pesni koji što ги sobirat, obrabotuvat i izveduvat i na toj način čuvat od zaborav entuzijastite od ovoj ansambl, dokažuvat дека се вистински репрезент и амбасадор на македонската традиционална уметност и културното наследство на овие простори. Нека ви е за многу години јубилејот, за уште многу убави и успешни години, нека се множат шеновите, песните, настапите, концертите, јубилеите. Вие сте нашата молитва, нашата воздишка и сила, огледало на нашата заедница. Ви честитам и ви благодарам. Драга публико, хвала вам што сте вечерас овде и уживајте у вечерашниот програм.
Imali slozi Pomaže Bog, dobroveče. Mi smo porodica Mitić, dolazimo iz Omeljice, jedno selo pored Pančeva, ko ne zna, nešto slično kao Kačarevo. Mi smo jedno malo, amatersko, porodično kulturno-umetničko društvo, u smislu što u slobodno vreme malo pevamo, igramo, sviramo. Mama i tata se zapravo na taj način i bave ulogom roditeljstva. Ulogom roditeljstva u smislu što se pre svega budemo svesni jedne takve veoma važne uloge i s druge strane da nešto radimo po tom pitanju. S obzirom da je tradicija i folklor jako jedan bitan element u vaspitavanju dece i tu smo mi roditelji u obavezi da na neki način to utkamo u mlađe generacije, našu djecu. Cilj je pre svega da oni sutra kad porastu, možda zdravlja i sada, znaju ko su, šta su i odakle su. Sutra, možda zdravlja i kad nađe neke poteškoće, da se sete odakle su, ko su i šta su i da lakše to prevaziđu. A isto tako, ako Bog sutra da neko iskušenje da nešto bude i lakše, opet da se sete ko su, šta su i odakle su i da ne polete visoko. S obzirom da roditeljstvo i tradicija su, kažem, jako bitni elementi u roditeljstvu i nešto što je Bogom dano i jako lepo, samim tim kad se neko bavi tako nečim, nađe se na ovako jednom mestu, u jednoj jako zdravoj atmosferi, družimo se sa kvalitetnim ljudima, kvalitetnim u svakom smislu, i što se tiče organizatora, i što se tiče učesnika, i što se tiče vas publike. Zato jedno veliko hvala od nas što imamo priliku da se družimo sa vama. Ovakvi sabori su jako, jako bitni, zato što su pre svega hrana za dušu svih nas. Mi ćemo se večeras predstaviti sa dve numere na fruli, na duduku, to će prvo tata svirati, a posle toga će mama zajedno sa devojčicama otpevaju dve pesme. Prva pesma će biti duhovna pesma, ona se zove Pobedna, a druga pesma je pesma iz Hercegovine, Nas tri sestre zapjevati znamo.
devojko belog lica, zašto spavaš na kamenu? Nemam dragog nesrećnica, da mu zaspim na ramenu. Usnila je mlada deva, Lazareva Olivera, Obilića Soreolo. Da je tuga od olova, Miloš je ne odbolova, već na zemlju pade s bolom. Oj, livado nekošena, čili te konji gaze. Oj, devojko iskrošena, zarasle su moje staze. Nemoj mi se ružo bela, Lazareva Olivera, bez povratka na put kreće. Dok po njenih stopa tragu, da sakrije prolaz tragu, Bog posipa s neba cveće. Oj, Moravo vodorečna, čija ljubav tebe pije, Miloševa draga večna, belo lice da umije. Usnila je mlada deva, Lazareva Olivera, Lazareva Olivera. Posveti se srpska deva, Lazareva Olivera, Lazareva Olivera. Za te tvoje crne oči 7 dana, oj na levo poprati me stevo, oj na desno sekice mikice, mani me se curo mala, ja sam pio vina, hoće li biti kumendije oko tvoga krila? Oj na Nina, drž se čina, čeri materina. Za te tvoje bijele zube 7 dana, oj na levo poprati me stevo, oj na desno sekice mikice, mani me se curo mala, ja sam pio vina, hoće li biti kumendije oko tvoga krila? Oj na Nina, drž se čina, čeri materina. Kaži suto, kaži dušo, koj mi te prevari, kaži
priju, Todoriću prijuna nesu tu ispekiju. Prevari me Milanane, Todoriću priju, Todoriću prijuna nesu tu ispekiju. On mi reče na nomori, dođi suto veče. On mi reče na nomori, dođi suto veče. Dođi suto, dođi dušo, u logoru gvožđe. Dođi suto, dođi dušo, u logoru gvožđe. Da te vodim suto dušo u moju ćupriju. Da te vodim suto dušo u moju ćupriju. Da te vikam suto dušo, ćuprijska gospođo. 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 Berem grožđe i crno i bilo, i crno i bilo. Dođi drugo na divane, doćelane. Dođi drugo na divane, doćelane. Da mi dođe moje lane milo, moje lane milo. Dođi drugo na divane, doćelane. Dođi drugo na divane, doćelane. Dođi diko i odnesi grožđe, i odnesi grožđe. Dođi drugo na divane, doćelane. Dođi drugo na divane, doćelane. Da me moje tužno srce prođe, tužno srce prođe. Dođi drugo na divane, doćelane. Dođi drugo na divane, doćelane. Prošli dana zamiriše trešnja, u proljeće kao davno prije, jedna trešnja danima daleko.
nije umro od sramote. Rekao sam mu ne da sam pričao, nikog nije bilo da me čuje. Lepu pesmu prirodu baš svako, neko baca kamen da slavuje. Šta to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote, dok to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote. Nije nebo ono što vam nude, nije sunce od zlata i moći. Kad bi mogli, prodali bi Boga, njima niko ne može pomoći. Šta to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe živote, to živi u prošlosti mojoj, a još nije umro od sramote. Šta to ima u ljudima tužno, da ulaze u tuđe
u nas dosta bola, niko da ne dava.
ja su, siromah su, nemam darovi. Mojta ljubav, mojta pesma, treba poznati. Srce nosam, jasna nema, mene vraćajte. Noći ne spijam, majko da mi jeste. Dajte mi rad.
Hvala vam što ste bili večeras sa nama. Mi smo večeras proslavili 15 godina našeg rada. Nadam se da si videla to večeras na sceni, a gledat ćemo da budući bude još i bolje. Hvala vam na vašem prisustvu i ja bih želela da se zahvalim šefu orkestra, Nebojši Šimšiću. Zahvalimo Jovani Zukanović, najverovatnije ste svi primetili večeras sa njenim prijateljima. I naravno svima koji su učestvovali, zahvaljujem i Mariji Jević. Ja moram da kažem Marija Jević, jer ona je naša. Ne samo osobnik, nego i naša Kačarenka i zahvaljujemo se gradu Pančevu za ovu podršku. Zahvaljujemo se i Vladi Stojicovu koji je dao nekoliko ideja, a najveću zahvalnost bi dala večeras mom suprugu Simene Gorskih. Za sve ovo. On je pre nekoliko godina, pred 20 godina, došao na ideju da oformimo pevačku grupu. Ja kažem, ko će da peva? Kažem, mi ćemo da pevamo. I večeras mi pevamo i hvala vam još jednom.